bluust C-st septakordides ja mõni noonakord ka see juurde. Et siis vaatame akordid kõigepealt läbi. Et kasutame siin siis põhiliselt kolmehäälseid voicinguid paremas käes. Ja kui alustame C7-ga, siis võtame selle G7 meloodiseks seisuks G-noodi. C7 vabandust. G-noot on. Ja põhjus on lihtsalt selles, et register on meil nagu kõige parema kõlaga võibolla sellest kohast. Noh, võiks ka mängida siit. Või niimoodi. Et noh, kõik need variandid on nagu võimalikud. Ja see on nagu siukse hea neutraalse kõlaga meloodiline seis. Nüüd kui me läheme F-i, võime mängida F-ist sellise kolme häälde voicingu. Nüüd on F7 siin. Ja nüüd teine variant on see, kui te mängite siis F-i ja G7 asemel 9-aid. Ja 9-ad siis saab nii mängida, et teil on tertsa septim siin, alumiseks selgeks ja siis 9-ad siin ülesse.